Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Warga di Kota Seribu Sungai ini berharap pemerintah Kota Banjarmasin dapat sesegeranya mengoperasionalkan gedung layanan kesehatan Rumah Sakit Sultan Suriansyah di Jalan RK Ilir, Banjarmasin Selatan. Keinginan sebagian besar warga Banjarmasin nang menginginkan Rumah Sakit Sultan Suriansyah segera beroperasi disampaikan baik melalui usulan maupun pada pelaksanaan reses anggota dewan. Warga di Kota Seribu Sungai ini berharap pemerintah Kota Banjarmasin dapat sesegeranya mengoperasionalkan gedung layanan kesehatan Rumah Sakit Sultan Suriansyah di Jalan RK Ilir, Banjarmasin Selatan. Wakil Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Dedi Sopian, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 3 Desember 2018 memadahkan, keinginan sebagian besar warga Banjarmasin nang menginginkan Rumah Sakit Sultan Suriansyah segera beroperasi disampaikan baik melalui usulan maupun pada pelaksanaan reses anggota dewan. Harapan ini, ujar Dedi Sopian, cukuplah beralasan karena warga berharap mendapatkan pelayanan kesehatan nang memadai wan murah. Lantaran fasilitas kesehatan ini dimiliki oleh Pemko Banjarmasin. Politisi PKB ini pun mengaku sangat sependapat dengan keinginan yang disampaikan warga. Bahkan wayah ini seluruh pihak yang terlibat dalam pembangunan RSUD Sultan Suriansyah, baik DPRD maupun Pemko melalui instansi terkait, sedang berupaya merealisasikan keinginan warga tersebut. Pihaknya, ujar Dedi Sopian, terus melakukan koordinasi wan pemantauan langsung ke lapangan agar rumah sakit itu dapat secepatnya dioperasionalkan sesuai rencana. DPRD pun jua terus mendorong pendanaan melalui tim anggaran untuk mempercepat pembangunan tersebut. Di tahun 2019 sudah dianggarkan sekitar 70 miliar rupiah untuk membangun dan melengkapi fasilitas kesehatan yang dibutuhkan. Dinas PUPR dalam hal pelaksana kegiatan juga sering berdiskusi, turun ke lapangan melihati kondisi-kondisi agar segera dilaksanakan pembangunan secepatnya gitu. Pak, ini kan sudah beberapa kali tertunda kalau Pak. Optimis kah Pak dari Komisi 4 Pak? 2019 sudah satuntung kawa anu. Jadi kami meyakini optimis karena sebenarnya dalam hal kemarin, permasalahan kemarin ada apa, tertunda itu dikarenakan kemarin ada saling melempar tanggung jawab terkait dalam hal dinas-dinas tersebut, apakah dinas kesehatan yang melaksanakan kewenangannya, apakah dinas kesehatan yang melakukan pengerjaan lelangnya atau dinas PUPR. Nah, kemarin hasil dari revisi RPJMD itu sudah jelas menyebutkan bahwa tanggung jawab pembangunan itu ada di SKPD PUPR. Jadi dalam hal ini dinas kesehatan hanya sebagai pengguna dan kami DPR juga ikut berperan serta untuk mengawal kegiatan tersebut. Untuk tenaga medis, ujar Dedi Sopian, dalam beberapa kali pertemuan Komisi 4 dengan Dinas Kesehatan, disampaikan bahwa sudah mempersiapkan jauh-jauh hari wan ada beberapa tenaga medis nang sudah direkrut, namun dititipkan sementara di sejumlah rumah sakit nang ada di Banjarmasin.